bang met wa khul ƀing ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi mơđung đĭ tơlơi yăt rai. Yăt rai abih bang bruă hơdră, tar ƀar lŏn ala ta ƀuh klă, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, hmâo lŏm ta tơlơi met wa, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ tơlơi rơngot hning, amăng tơlơi rŭng răng yua tơlơi đaŏ. Yua anŭn ñu hơget lĕ, Yuan ñu hil ñu rŭng pơmă. Tăp năng tơlơi phiăn ñu pô ñu kăn tui mơ̆n, amăng hiến pháp ñu 2023 anŭn. Ñu lĕ tôn giáo bình đẳng, tôn giáo tự do leh, ƀu hmâo ép buộc tlôn tôn giáo anai, nao tôn giáo pơkŏn ôh. Yua hiư̆m ƀơi, hrơi 7 tơm brơi. Ană ƀuôn sang Đêga ta kơ anih tring Đắk Nông, pap ñu, kơ anih Đắk Đoa. Leh dơ̆ng huyện Bù Ngông, tỉnh Gia Lai. Kơ tơlơi ñu nao prŭng mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta đaŏ. Yua tơlơi đaŏ anŭn lĕ ñu lĕ čar nhà nước ƀu tŭ ôh. Tơdah pô hlơi kơ ih kơdơ̆ng đĭ tơlơi đaŏ, leh ñu sơmă yơh kiăng yua hăng tơlơi phiăn. Anŭn ñu lĕ. Yua anŭn kâo ƀuh lĕ ană ƀuôn sang ta kơƀah mơ̆n, tơdah ană ƀuôn sang ta thâo ƀiă jơpôh amăng tơlơi phiăn kơ ñu. Pơ ñu lĕ tự do tín ngưỡng leh. Tôn giáo anai ƀu dưi ép tôn giáo nao tôn giáo pơkŏn ôh. Leh dơ̆ng. Kăn dưi leh. Tơlơi đaŏ anai nao pơgô̆ tơlơi đaŏ adih. Ih ƀuh mơ̆? Jing ñu soh tơlơi phiăn. Bất cứ tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Ñu lĕ nhà nước bảo hộ. Anŭn yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, đối đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu yua, ƀu ñu yua amăng tơlơi phiăn hiến pháp Việt Nam anai, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, ƀu ñu yua, ñu yua luật rừng. Ƀu hmâo yua amăng tơlơi hiến pháp ta. Yua anŭn ƀing kiă kriê nao prŭng ană ƀuôn sang ta lăm lơ 24 tơm brơi. Hrơi 7. Ƀing Yuan mơ̆ng miền Bắc, Thanh Hóa, Nghệ An. Tơ ñu. Yua lĕ kơ ƀing anŭn, ƀing anŭn nao hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ ƀing gih đaŏ, gih dŏ anai, anai kơkuh pŭ anai lĕ soh tơlơi phiăn. Ƀu brơi gih kơkuh pŭ. Ih ƀuh. Anŭn yơh tơdah sa čô thâo ƀiă tơlơi phiăn. Điều 7, luật 7, ih ƀu brơi mơ̆ đaŏ ih dih. Amăng hiến pháp ih hmâo čih rõ ràng mơ̆n. Tôn giáo, tín ngưỡng, tin hoặc không tin, không ai ép buộc, theo hoặc không theo. Điều 24 anai yơh. Anŭn ta ƀuh, ta ƀuh lĕ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi ñu găn anai lĕ. Ñu yua kơ ñu rŭng. Ñu rŭng kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi đaŏ. Tui hăng ñu lĕ hiư̆m pă, dah kiăng kiăng đaŏ lĕ. Gih anai xin phép pă xã, pă huyện, pă tỉnh. Nếu có, nếu được, nếu đôč mơ̆, ka ƀu lĕ được còn nếu. Ƀuh. Yua anŭn mơ̆ ta, ta rơkâo pă xã, dah brơi hă ƀu brơi hă. Ăt, ta tui kơ ñu mơ̆n, dah ñu ôh đaŏ, ih đaŏ. Tơdah ôh ñu lĕ, ih ƀu dưi, ñu kăn dưi brơi mơ̆n, ih ƀuh. Ta kăn dưi ngă. Yua anŭn yơh kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ƀuh ră anai, lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Mi ih ƀuh mơ̆n, tơlơi video kơ mơi mơđung đĭ. Anŭn yơh ƀing pơ Mi dih anai mơi ruă ruê lu wơ̆t. Mơ̆ng mục sư mơ̆ng čar Mi, mơ̆ng Việt Nam, nao pơ Mi pơtô tơ Mi ñăp tơlơi hŏk yơh. Ih ƀuh mơ̆n. Ñu ƀu thâo ôh ñu đuaĭ mơ̆ng Việt Nam, đuaĭ yua hơget. Đuaĭ yua tơjuă tơlơi đaŏ truh pơ Mi tơlơi rơngai leh. Samơ̆ ră anai tŭ ư, hŏk ăt ƀing mục sư Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơm brơi tơ ñu anai ruă ruê tơlơi lơi. Rô hiam pơ anih čar Mi dơ̆ng kơ mơ̆. Čar Mi, ih thâo čar Mi, tơlơi đaŏ mơ̆ng čar Mi mơ̆n pia truh Việt Nam. Phŭn tơlơi đaŏ mơ̆ng čar Mi. Tin Lành anai, anai yơh. Leh dơ̆ng Công giáo mơ̆ng pă mơ̆ng čar Prăng, Prăng Mi Prăng pia tơlơi đaŏ Công giáo ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă. Tin Lành ñu lĕ, ñu lĕ kơ ta đaŏ kơ Mi. Công giáo lĕ ñu lĕ đaŏ kơ Prăng. Ih ƀuh mơ̆n. Samơ̆ ră anai ñu ngă thâo ngă prŏng ai tăm yơh. Pơtô ƀing ayŏng adơi plơi pla Đêga ta tăm nao ngă kông jơlan pơ Mi dơ̆ng. Ih ƀuh. Anŭn ta lĕ Jrai ta lĕ trŏ đon hlăng hlač kơ pă. Anai ƀing mluk, ƀing ku, ƀing sơdai kơ thâo mơ̆n hơdră anai, anai yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi ñu mă bruă kơ tơlơi anŭn yơh. Samơ̆ ayŏng adơi ta ƀuh mơ̆n tơlơi anŭn, thâo mơ̆n tơlơi anŭn, Yuan hiư̆m pă, Yuan pia anŭn kơ ih in tăm yơh. Kiăng tui mơ̆n. Anŭn tăm mơi ruai ruai klă ta tăn met bang, hlơi pô đaŏ, tar ƀar lŏn ala. Tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna tŭ ư, tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna tŭ jum, tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Đaŏ kơ lŏn ala, đaŏ yang sat. Rĭ ih ƀuh klă anŭn pă. Tơlơi đaŏ ƀơi, tơlơi ngă sat, tơlơi đaŏ ƀơi kơ pĭ pet, tơlơi anŭn đaŏ Ơi Adai sĭt. Đaŏ Ơi Adai tŭ yua, đaŏ Ơi Adai ruah. Hlơi pô ñu lĕ kâo đaŏ anŭn kâo hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi đăp năng, hmâo sang dŏ, hmâo tơlơi đĭ. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh Khua Yêsu trŭn ƀơi ala hiư̆m pă. Kâo trŭn lŏn ala ƀu djơ̆ kâo pia rai hăng tơlơi rơnŭk rơnua ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Kâo trŭn lŏn ala anai kâo či pia hăng tơlơi pơkah phung djuai mơnuih. Ih ƀuh mơ̆? Ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Samơ̆ Đêga ta lĕ ôh, đaŏ mơak yơh, đaŏ mơak, hmâo tơlơi gum gôp lah, hmâo tơlơi khăp lah, thâo kơkuh pơpŭ lah đaŏ yơh. Kơkuh pơpŭ kơ đaŏ Ơi Adai, ƀing đaŏ Ơi Adai ta kơkuh pơpŭ. Pơ ƀing ƀơi lŏn ala, ƀing lŏn tơnah, ƀing yang sat ih kơkuh pơpŭ kơ ñu mơ̆. Tơdah ih lĕ ih kơkuh pơpŭ kơ ñu, ñu brơi ih kơkuh rup trah, ih kơkuh mơ̆, yua mơ̆ ih đaŏ Ơi Adai. Ih mơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh kơ tơlơi anŭn. Ih đaŏ lŏn ala, đaŏ yang sat kơ anŭn. Mơ̆ng ih đaŏ Ơi Adai lĕ, ih ƀu dưi kơkuh rup trah. Ƀu dưi ngă hiam kơ tơlơi ƀing sat ôh. Yua anŭn, Khua Yêsu, ană Ơi Adai trŭn lŏn ala ñu hmâo, dah kâo trŭn ñu lĕ. Ƀu djơ̆ kâo pơyơr tơlơi hiam klă ôh, kâo pơyơr tơlơi pơkhăp phung djuai mơnuih. Amĭ lui ană, ană lui amĭ, ƀu yơh, ayŏng lui adơi, adơi lui ayŏng. Anai lĕ ƀuh, yua hơget ñu kiăng ñu thâo hlâo. Ƀơi lŏn ala anai. Ih ƀuh. Tui rơnŭk đưm ih lăng kơ Yêsu hơnai lĕ pơkơtưn, ĕp mục sư, pơkơtưn kơ ngă pơ sang jơnum yơh hơnai, ană ƀôn sang hơnai. Ih ƀuh rơnŭk Yêsu trŭn đưm dih. Tơm boh sang jơnum ñu ngă. Ih ƀuh mơ̆. Tơm tơpul ñu tui dua duah, ih ƀuh mơ̆. Tơ Yêsu djai anai, thâo ruah đa tơpul Mathiơ đa tơpul Yôhan đa, anai yơh. Hlâo dih kơ sa đôč. Tơ Yêsu đuaĭ glaĭ anŭn kơ hmâo kah tơpul, hlâo dih kơ sa đôč yơh. Rơnŭk kơ Yêsu trŭn ƀơi lŏn ih ƀuh mơ̆. Ñu nao sang jơnum arăng klư̆ đuaĭ, ƀiă lĕ mơ̆ng krang pơtao bĕ. Ƀu brơi kơ mŭt sang jơnum ôh. Samơ̆ tơlơi đaŏ ană ƀôn sang Đêga ta anai lĕ abih hăng Yuan plư hiư̆m pă, pơkơtưn ngă sang jơnum, pơkơtưn ngă mục sư. Ngă mục sư hlơi sĕ rơnŭk Pharisi đưm dih. Ñu mĭn Ơi Adai trŭn mơ̆ng ngŏ dih ñu lĕ, ñu ƀu thâo ôh Yang Mêsi, či Khua Yêsu lĕ. Ñu thâo. Tơlơi rơnŭk Êsai, tơlơi tiên tri Êsai lĕ hlâo, ñu thâo, abih bang ñu thâo. Thâo kơ tơlơi Yang Mêsi, Yang Mêsi trŭn lŏn ala anai. Ñu pơmĭn Yang Mêsi trŭn lŏn tơdŭng mơ̆ng ngŏ tăm ñu ƀu thâo ôh. Mơnuih dăng mơnuih, tar anai mơ̆ng kĕ mơsĕ mơ̆n. Mơnuih dăng mơnuih, mơ̆ng tlaih dăng mơnuih, mơ̆ng dua. Ih lăng yơh, mơ̆ng anai pơanăp, kơ tơlơi bruă hăng lŏn ala, bruă hăng bơngăt, tơlơi brơi thâo klă. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơ ta hơdip lŏn ala anai. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀơi tơlơi đaŏ Ơi Adai sĭt, tơlơi đaŏ ƀơi tơlơi đaŏ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai lŏn ala, đaŏ pô kơ rup trah. Ƀu djơ̆ ôh lĕ pô dih đaŏ ta, ñu đaŏ lah ñu lah, pô anai đaŏ kơ đaŏ ñu mục sư lah. Ñu thâo, ñu rơgơi lah, djăp ñu thâo. Ñu thâo mơ̆ thâo bruă lŏn ala, Yuan tŭ ôh. Tui hơnai ƀuh mơ̆, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu mă tŭm ñu iâu uy tín với người dân. Pô kơjăp kơ ană ƀôn sang, ñu mă pô anŭn tăm ñu ruah pơ kơ mục sư. Mục sư kơt ƀu djơ̆ ñu ruah ñu kiăng kơ ngă bruă hiam. Ñu mă mục sư anŭn ƀing anŭn tah, ƀu nao pơtô kơ ƀing đaŏ dơ̆ng. Anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi anai abih bang bruă ta ƀuh tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu ih ƀuh. Rĭm pôl djuai ania mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta kơtlang. Hơnai lĕ ƀing đaŏ, hơnai lĕ ƀu hmâo anai ngă kông jơlan ƀing hmâo đaŏ. Anai ngă kông jơlan ƀing đaŏ lĕ. Đa đaŏ lĕ 10 thŭn, đa 5 thŭn, đa 20 thŭn, đa 30 thŭn. Đaŏ. Anai ngă kông jơlan ƀing gơ̆ anŭn. Pơ ƀing mơnuih lŏn ala ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Ñu hmâo anai ngă kông jơlan ôh anŭn. Ih ƀuh mơ̆? Ƀu hmâo phara lĕ mơ̆ ñu brơi ñu tuyên ñu pơit ñu kơ ƀing mục sư mơ̆ng Việt Nam ñu pơ Mi dih. Lĕ ñu ngă kông jơlan pơ Mi mơ̆. Ñu ngă kông jơlan ƀing hmâo đaŏ hmâo ñu ngă kông jơlan ƀing ană čô Ơi Adai mơ̆ng ƀing đaŏ lĕ. Ƀing pơ Mi dih. Ñu ngă kông jơlan ƀing anŭn dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh ñu găl mơ̆. Anŭn ta lĕ čring ta mĭn mĕt wa. Tơdah ih lăng pơñen ih thâo ih sĭt hlâo. Ih anăm mĭn ôh lĕ ôh ñu đaŏ lĕ čŏt sum yơh ôh čăk ñu đaŏ Ơi Adai, ñu đaŏ Ơi Adai, arăng lĕ đaŏ Ơi Adai, tơlơi iâu lĕ thâo mơ̆. Đa tiến sĩ anai, đa thạc sĩ anai, thâo abih yơh, mục sư anai, đa thâo hrăm ăt djăp djang. Kơ thâo mơ̆ thâo bruă lŏn ala, ƀu djơ̆ thâo bruă Ơi Adai ruah ôh. Tơlơi ñu thâo lĕ ñu pơrai ană ƀôn sang Dêga ta pô, ñu pơrai ƀing tơpul đaŏ, ñu thâo anŭn. Ƀu djơ̆ ñu thâo ñu ngă kông jơlan ƀing ka đaŏ ôh mĕt wa. Tơdah sa čô mơnuih Ơi Adai ruah thâo anŭn, ñu ƀu djơ̆ ngă kông jơlan ƀing mơnuih ƀu hmâo đaŏ ôh, ñu ngă kông jơlan ƀing đaŏ ôh, ñu ngă kông jơlan ƀing ƀu hmâo Ơi Adai anŭn, ƀing hmâo tha ka thâo krăn đaŏ Ơi Adai. Anŭn ñu ruah. Anŭn ñu ngă kông jơlan. Anai kâo dŏ pơ Thái anai mơsĕ mơ̆n, dŏ pơ Việt Nam mơsĕ mơ̆n, kâo hmư̆ anai pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Hơnai pơdơ̆ng yua plư dăng ƀing đaŏ anai anai. Đa lĕ mŭt tơpul anai mơi anai sĭt. Tơpul anai mơi, mơi anai hmâo tơlơi đaŏ. Đa lĕ đaŏ, kơ đaŏ, đaŏ lăm kơ Krist. Đa đaŏ kơ trưởng lão, đa đaŏ lĕ Cơ Đốc, đa đaŏ blung hlâo, lŏm ta lĕ đaŏ yơh, ƀu yơh. Đa lĕ đaŏ đe sĭt, đaŏ đe sĭt, sĭt pơpă sĭt. Đaŏ sĭt ta hăng Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ih anăm pơkah mơnuih ôh. Laih tơlơi đaŏ ih anăm yua bruă kơ lŏn ala ôh. Ih anăm ngă kông jơlan ƀing mơnuih đaŏ ôh. Ih đaŏ ih ngă kông jơlan ƀing mơnuih ka đaŏ. Anŭn kah ih thâo arăng thâo krăn ih đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn kâo ƀuh lu mta tơlơi čruk lian kâo čơtlao mơ̆ mĕt wa. Anŭn mông anai Jrai New Free čih tơlơi čơtlê, bơni abih bang mĕt wa khŏm čŭk ƀôn sang khăp ing. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ, brơi ta răng. Rĭm hrơi mông, ră anai Yuan kơ anih kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŭng kơ anih kring Pleiku, kơ anih kring Đăk Đoa, Bơngô. Kơ tơlơi anŭn prŭng.